Witam Państwa bardzo serdecznie na moim recitalu online z najpiękniejszymi utworami operetkowymi oraz ariami i pieśniami, które nie znalazły się w żadnym dziele operetkowym, ale jak najbardziej napisane były w duchu lekkiej odmiany opery. Dzisiejszy koncert jest drugim w projekcie Muzyczne podróże tenora Tomasza Maleszewskiego, który przygotowałem w ramach stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci. Towarzyszył będzie mi pianista Iwan Żukow. Zapraszam Państwa do wspólnej muzycznej podróży. Juliszka z Budapesztu. Rajmund był Austriakiem czeskiego pochodzenia. Wypełniając wolę ojca, poszedł na studia handlowe i ekonomiczne. Po studiach został urzędnikiem Narodowego Banku Austrii. Jego pasją jednak była muzyka. I w tajemnicy przed ojcem oraz znajomymi uczył się prywatnie gry na fortepianie oraz kompozycji. Amatorsko też występował i pisał piosenki dla amatorskich kabaretów. Aby to ukryć, przybrał pseudonim Freddy Raymond, który później zmienił na Fred Raymond. Muzyka Raymonda jest prosta, imponuje jednak wyczuciem przeboju. Jego operetki zawierają wiele chwytliwych i melodyjnych utworów. Wykonam Państwu arię Markiza Cavallotti, Juliszka z Budapesztu, z operetki Błękitna maska. Węgierski kraj, tam Czardasza jest raj, gdzie cygański śpiew nam w żyłach krew rozpada, w żyłach nam rozpada krew. Blask słońca leśni, piosnka z dala brzmi, jak echo dawnych dni. Piosnka z dala brzmi. Hej Juliszka, hej Buda, Budapeszt, pikantna niby papryka, a serce zimne jest. Hej Juliszka, hej Buda, Budapeszt, pikantna niby papryka, a serce zimne jest. Joj, joj, mama, to dziewczyna słuch, z początku ma jednego dość, a potem mało dwóch. Joj, joj, mama, to dziewczyna słuch, z początku ma jednego dość, a potem mało dwóch. Niech pójdę w świat, za mną zostanie ślad rozśpiewanych serc, co w żyłach krew rozpala, w żyłach nam rozpala krew. Blask słońca leśni, piosnka z dala brzmi, jak echo dawnych dni. Piosnka z dala brzmi. Hej Juliszka, hej Buda, Budapeszt, pikantna niby papryka, a serce zimne jest. Hej Juliszka, hej Buda, Budapeszt, pikantna niby papryka, a serce zimne jest. Joj, joj, mama, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem mało dwóch. Joj, joj, mama, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem mało dwóch. Mama, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem mało dwóch. Joj, joj, mama, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem mało dwóch. Hej Juliszka, hej Buda, Budapeszt, chodzi dziewczyna, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem mało dwóch. Joj, joj, joj.
Wiedeń, miasto moich marzeń. To pieśń, która znana jest każdemu mieszkańcowi naddunajskiej stolicy i uważana za nieoficjalny hymn miasta. Jest dziełem kompozytora o polskich korzeniach i swojsko brzmiącym nazwisku. Rudolf Sieczyński żył na przełomie XIX i XX wieku. Ukończył studia prawnicze na Uniwersytecie Wiedeńskim, stając się cenionym urzędnikiem Dolnej Austrii. Poza pracą zawodową zajmował się pisaniem książek na tematy historii Wiednia, jego kultury i obyczajów, a także komponował pieśni o tematyce wiedeńskiej do własnych tekstów. Jego najsłynniejszym dziełem jest Wien, du Stadt meiner Träume. Utwór od początku zrobił szaloną karierę, został przetłumaczony na kilka języków i do dziś śpiewany jest przez największych śpiewaków i śpiewaczki świata. Co więcej, piosenka była inspiracją dla powstania filmu pod tym samym tytułem. Powraca jak sen wspomnienie sprzed lat o Wiedniu, praterze, dziś nie. Choć mija nasz czas i ludzie i świat, do Wiednia myślami wciąż mknę. Kto w Wiedniu raz był i wino w nim pił, kto warce mu poić się da. W Dunaju błękicie rozmarzył się skrycie, kto jeszcze raz przeżyć to chce. Piosenki wiedeńskiej słoje się czar i słyszę szum i miejski gwar. Wiedniu, mój cudny śnie, dziecięce słodkie wspomnienia me, tą znaną piosnkę od dawnych lat dajesz mi spojrzeć swobodnie w świat. Wiedniu, choć minął czas, wciąż przyjaźń serdeczna wiąże nas. Chwile radości i śmiechu i łez. O Wiedniu mój, to ty. Lat 20 miał mój dziad. To pieśń Adama z operetki Ptasznik z Tyrolu Karla Zellera. Jest to dzieło austriackiego urzędnika i jednocześnie kompozytora, będące eksplozją ludowości. Karl Zeller wprowadził do skostniałego świata operetkowego, zdominowanego przez tematy zaczerpnięte z salonów, kabaretów i mitologii, folklor i kulturę ludową, co nadało operetce niepowtarzalny klimat, rodem z tyrolskich gór i lasów. Z tym powiewem świeżości do partytury wdzierają się tak charakterystyczne tyrolskie jodłowanie oraz śpiew leśnych ptaków.
Lat 20 miał mój dziad. Był to młody chłopak chwat. Poszedł nocą w ciemny las. Spotkał rózie pierwszy raz. Gdy ją pieścił pośród drzew, słowik tęskny docił śpiew. Odtąd już wśród serca drżeń śpiewali w noc i w dzień. Jeszcze raz, ptaszku mój, zanuć mi tęskny śpiew. Jeszcze raz, on mi tak rozpala krew. Jeszcze raz, on mi tak rozpala krew. Lecz minęło sporo lat, z chłopca był już starszy pan. Siedział znowu pośród drzew, młodych dziewcząt słyszy śpiew. Znana mi piosenka ta, Rózia ją śpiewała ma. Westchnęła wtem pośród drzew, słowika zabrzmiał śpiew. Jeszcze raz, ptaszku mój, zanuć mi tęskny śpiew. Jeszcze raz, on mi tak rozpala krew. Jeszcze raz, on mi tak rozpala krew. Tak całkiem bez dziewczątek. To pieśń Boniego z operetki Księżniczka Czardasza Emricha Kalmana. Jest to jedna z najbardziej znanych i uwielbianych operetek napisana przez najwybitniejszych librecistów wiedeńskich. Fabuła operetki opowiada o ponadczasowych ludzkich pragnieniach miłości i szczęścia wbrew woli rodziny i różnicom w statusie społecznym. Młody książę Edwin, zakochany w węgierskiej artystce kabaretowej Sylwii, gotowy jest popełnić mezalians i poślubić szansonistkę. Sylwia boi się jednak, że rodzina ukochanego nie zaakceptuje związku. Tymczasem stary książę, ojciec, wzywa Edwina do Wiednia, by doprowadzić do jego ślubu z zamożną hrabianką Stazji. Sylwia dowiaduje się o zaręczynach ukochanego i desperacko wyrusza za nim do Wiednia. Na balu, udając żonę hrabiego, oczarowuje wszystkich, łącznie z niedoszłymi teściami. Wśród gości ogólny śmiech wzbudza plotka o szansonistce, która kochała się nieszczęśliwie w Edwinie i odtąd nazywana jest księżniczką Czardasza. Dosyć, basta, nigdy więcej, finis, kropka, szlus! Proszę całą piękną płeć wziąć ode mnie precz! Na nic prośbę łzy dziewczęca w moim sercu głaz. Basta, finis, kropka, dość, koniec, proszę was! Przecież musi się psia kość wysolidnieć raz. Odtąd będę cały czas nosił w sercu zimny głaz. Lecz tak, całkiem bez dziewczątek na nic świat. A zrobisz raz wyjątek, jużeś wpadł i wtedy możesz bądź co bądź całusa dać, całusa wziąć. Tak, całkiem bez dziewczątek na nic świat. A zrobisz raz wyjątek, jużeś.
duszę wpadł. Stąd wniosek, że u licha mam mało szans na mnicha i śruby swe cofam rad. Tyle razy do ożenku przybierałem się, którą wybrać, każda piękna, nowe rosną też. Gdy spódniczkę widzę, w oczach mi wiruje świat, a z nią wszystko tańczy tak, że się dziwię sam. Dziewcząt regimenty dwa uwodzić mnie chcą. Cóż ja jestem winien, że te dziewczęta do mnie lgną? Ach, tak, całkiem bez dziewczątek na nic świat. A zrobisz raz wyjątek, jużeś wpadł i wtedy możesz bądź co bądź całusa dać, całusa wziąć. Tak, całkiem bez dziewczątek na nic świat. A zrobisz raz wyjątek, jużeś wpadł. Stąd wniosek, że u licha mam mało szansę mnicha i śruby swe cofam rad. Na nic świat, a zrobisz raz wyjątek, jużeś wpadł. Stąd wniosek, że u licha mam mało szansę mnicha i śluby swe cofam rad. Graj, cyganie. W październiku 1923 roku zmarł Wilhelm Karczak, dyrektor Teater Anderwin. Dyrekcję objął po nim jego zięć, 36-letni aktor i śpiewak Hubert Mariszka. Mariszka, który wiele podróżował, oglądając nowości na scenach Nowego Jorku, Paryża czy Londynu, szukał nowej formuły dla swego teatru. Lansował wystrój niemal rewiowy, bogatą wystawę i operetkę utanecznioną, efektowną, niestroniącą od nowych rytmów i humoru. Pozyskał znakomitego młodego komika Hansa Mosera, znakomitego aktora charakterystycznego Maxa Hansena, utrzymał w zespole pięknie śpiewającą Betty Fischer i potrzebował dobrej premiery na rozpoczęcie działalności. W tym celu zwrócił się do Kalmana, który wspólnie z Brammerem i Grünwaldem odniósł już sukces 3 lata wcześniej Bajaderą. Teraz przedstawili Mariszce utwór jeszcze lepszy, choć oparty na starym librecie. Hrabina Maryca to drugi po księżniczce Czardasza wielki sukces Kalmana. Kalman raz jeszcze udowodnił, że znakomicie czuje się w węgierskich rytmach, imponując bogactwem efektownych, łatwych do zapamiętania melodii. Szereg arii i duetów Maryzy do dziś cieszy się niesłabnącą popularnością. Zapraszam do wysłuchania arii Tassillo Graj, cyganie. Czardasza dumnym księciem byłem kiedyś ja, a dzisiaj moją piosnkę dla was cygan gra. I tak jak wczoraj dla mnie państwo moi, cygan dla was skrzypce stroi, wam dziś cygan gra. Ja dzisiaj tu za progiem, wy w salonach tam, a może znów fortuna los odmieni nam. I cygan piosnkę swoją niemno zmienie, innym zagra znów przywinie, tak jak dzisiaj wam. Graj, cyganie, graj, cyganie, noc krótko trwa. Graj, bracie, do białego dnia. Dziś, bracie, graj rzewnie, graj śpiewnie i serce złącz. Na jedną noc mi szczęście wróć. Yeah.
smutki znasz. Ty mi szczerze grasz. Gdy twe skrzypce weźmiesz w ręce, prawdę powiesz w tej piosence. Graj, cyganie, graj, cyganie, noc krótko trwa. Graj, bracie, do białego dnia. I mój błękitny mundur złote szlify miał, i mnie usłużny kelner jaśnie padem zwał. Ja też umiałem z wdziękiem pić szampana, bawić się co noc do rana, tak jak dzisiaj wy. Minęły dni beztroskie, noce pełne złot. Z piosenki pozostało tylko parę nut. Lecz gdy mi nocą gwiazdy niebo stroją, znowu słyszę piosenkę moją, znów mi cygan gra. Graj, cyganie, noc krótko trwa. Graj, bracie, do białego dnia. Dziś, bracie, graj rzewnie, graj śpiewnie i serce złącz. Na jedno noc mi szczęście wróć. Ty jeden łzy i smutki znasz, ty mi szczerze grasz. Gdy we skrzypce weźmiesz w ręce, prawdę powiesz w tej piosence. Graj, cyganie, graj, cyganie, noc krótko trwa. Graj, bracie, do białego dnia. Graj, cyganie, noc krótko trwa. Graj, bracie, do białego dnia. Twoim jest serce me. Pochodząca z operetki Kraina uśmiechu Franza Lehara, aria Suchong, Twoim jest serce me, stała się największym przebojem w całej karierze wokalnej Richarda Taubera. Artysta wykonywał ją tysiące razy w wielu językach. Niegdyś zapytano go o ewentualne znużenie tak częstym śpiewaniem tego utworu. Odrzekł wtedy: w lustro także spoglądamy każdego dnia. Kraina uśmiechu, jedno z najpiękniejszych dzieł Franza Lehara. To operetka nietypowa, bo bez szczęśliwego zakończenia. Libreciści opowiedzieli historię miłości, która z powodu różnic kulturowych nie może być spełniona. Akcja Krainy rozgrywa się w Wiedniu i Pekinie w roku 1912. Hrabianka Liza odrzuca zaloty porucznika Gustawa von Potensteina. Kocha z wzajemnością księcia Suchonga, chińskiego posła w Wiedniu. Gdy książę wraca do ojczyzny, Liza wyjeżdża razem z nim, ale mandaryn Chang, ojciec Suchonga, nie chce dopuścić do małżeństwa syna z Europejką. Zgodnie z tradycją, książę powinien poślubić cztery chińskie dziewice. Suchong zgadza się z wolą ojca. Chce jednak zatrzymać przy sobie Lizę jako piątą żonę. Do Chin przyjeżdża Gustaw, który przy pomocy siostry księcia, Mi, przygotowuje ucieczkę upokorzonej Lizy.
Suchong dowiaduje się o planach ucieczki, ale rozumie, że dziewczyna nie będzie szczęśliwa w obcym kraju i pozwala jej odejść. Twoje serce me i cały świat niech o tym wie. Jak nieodłączny cień na drodze swej odnajdziesz mnie. W tobie jest życia treść i blask i mrok i milczenie i pieśń. Więc jeśli tak przeznaczenie chce, oddaję sercu głos i kocham cię. Tłum barwny i wesoły otacza nas wokoło, lecz ja na ziemi i na niebie dostrzegam zawsze tylko ciebie. Ty wszędzie ty. W kwietniową noc niech się spełni nasz los. Tam, gdzie neprytem lśni niebo czyste jak ty. Nefrytem lśni niebo czyste jak ty. Twoim jest serce me i cały świat niech o tym wie. Jak nieodłączny cień na drodze swej mnie. W tobie jest życia treść i blask i mrok i milczenie i pieśń. Więc jeśli tak przeznaczenie chce, oddaję sercu głos i kocham cię. Wielka sława to żart. Przykład uwielbianej przez melomanów melodii pochodzącej z jednej z najbardziej popularnych operetek barona cygańskiego Johanna Straussa, syna. Do rodzinnych włości na Węgrzech przybywa Sándor Bárinkay, syn wojewody. Chce je odzyskać, ale nie będzie to łatwe. Musi bowiem mieć świadków, którzy potwierdzą, że majątek należy się jemu. Są tacy, którzy jednak nie chcą, aby Sándor go odzyskał. Na tle relacji finansowych jest oczywiście także miłość. Sándor trafia do cygańskiego obozu, zaręcza się z cyganką Safi i zostaje tytułowym cygańskim baronem. Ale już wkrótce okaże się, kim naprawdę jest jego narzeczona. W operetce stykają się dwa światy. Pełnego żywiołu i gorącej krwi cygańskiego obozu z wyrafinowaniem wiedeńskich salonów. Bogata scenografia, rozbudowany udział chóru i baletu gwarantują wyjątkowe doznania artystyczne. Rodowód mój spod znaku lwa, a w herbie moim wiatry dwa. Dziś sługa, jutro jaśnie pan, lecz duch przekory wciąż ten sam. Archemik szczęścia, fałszysz kart, połykacz ognia, stryczka wart, szarlatan i zaklinacz wężów, dostawca rogów zacnych mężów. Czarodziej tonów, szongler słów na wozie lub pod wozem znów, pogromca na arenach świata, atleta czy też dyplomata, lecz nie dla sławy ani złota, diabelska sprzyja mi ochota.
to żart. Książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Wystarczy magnetyczny wzrok, by wprawić tłum hipnozy mrok. Z trapezu skoczyć w paszczę lwa, publika gromki aplauz da. Bielona gęba budzi śmiech, tańczący słonie zapiera dech. Atleta czy kobieta z brodą, tłum gapiów ku ekstazie miodą. Wyszyć wystarczy cyrki chleby, by obrzeć karściołowiów w łeb. Kto wygra na arenach świata, atleta czy też dyplomata. Lecz nie da sławy ani złota, diabelska sprzyjemnie ochota. Wielka sława to żart, książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. Miłość to kruche szkło. To pieśń Paganiniego z operetki o tym samym tytule Franza Lehara. 29 kwietnia 1924 roku, w przeddzień swoich 54 urodzin, Lehar położył się wcześniej lekko zakatarzony do łóżka. Zaczął przeglądać libretto pozbawione nazwiska autora, które kilka dni wcześniej przyniósł mu przyjaciel Wiktor Wegerer z prośbą, aby rzucił na nie okiem. Libretto noszące tytuł Paganini zafrapowało go już pierwszą sceną, w której z przydrożnej włoskiej oberży słychać grę na skrzypcach mistrza tego instrumentu. Lehar czytał libretto do późnej nocy. Następnego dnia zapisał w swoim notatniku: urodzinowy prezent od Pana Boga. Skontaktował się z Wegererem i razem udali się do autora libretta Paula Kneplera. Knepler okazał się księgarzem, a po trosze pisarzem i kompozytorem amatorem. Wśród swych rozlicznych zajęć miał także hobby polegające na zbieraniu materiałów na temat rozmaitych interesujących postaci historycznych. Studiował ich życiorysy, wyszukiwał dotyczące ich anegdoty, opisywał w wierszach, książkach i librettach. Tekst Paganiniego napisał dla siebie. Sam zamierzał podłożyć pod niego muzykę. Skoro jednak zainteresował się nim mistrz Lehar, zgodził się go odstąpić kompozytorowi. Leharowi konstrukcja libretta, sytuacje i postacie podobały się bardzo. Miał natomiast zastrzeżenia do tekstów, arii i duetów. Zaproponował więc Kneplerowi, że poprosi o współpracę Bellenjenbacha, do którego miał pełne zaufanie, i jemu powierzy napisanie nowych tekstów śpiewanych. Knepler wyraził zgodę. Praca nad Paganinim ruszyła jeszcze w maju 1924 roku. Pomimo zafascynowania tematem, Lehar komponował operetkę długo, jak na niego, bo blisko rok. Partytura była gotowa wiosną 1925 roku. Mieć kochanek choćby 100, to nie jest błąd, gdy damy piękne są. Miłość to kruche szkło, dla
ich strony drżą. A kiedy noc ułoży świat do snu, z dziewczyną być, całować ją bez tchu. Czuły szept, oczu blask, nocy wir, kołysze nas do gwiazd. Poznałem miłość i zdrady znam, o wierność kobiet niewiery dbam. Kochałem mocno, lecz nigdy aż tak, by dostrzec gorzko boleśnie jej brak. Szaleństwa moje, a gdzie wasz kres? I serca pełnia, czy taka jest? Więc dalej wietrzy po świecie mnie gnaj, a ty miłości rozkoszna wciąż trwaj. Mieć kochanek choćby sto, to nie jest błąd, gdy damy piękne są. Miłość to kruche szkło, dla niej to mych skrzypiec strony drżą. Nino, ach, uśmiechnij się. To pieśń skomponowana przez Bronisława Kapera, kompozytora i pianistę urodzonego w 1902 roku w Warszawie, zmarłego w 1983 roku w Los Angeles. Utwór ten, napisany w 1933 roku do filmu operetkowego Ein Lied für dich, Tobie śpiewam tę pieśń, zyskał międzynarodowy rozgłos. Był on wykonywany i popularyzowany przez Jana Kiepurę. Uśmiech twój ma niepojęty czar, wzniecił w sercu moim pragnień żar. Nagle bez słów odeszłaś ty i prysły złudne sny. Raz wzbudzona miłość w sercu tli, gdzież cię szukać, gdzież, ach, powiedz mi. Przyzywam cię piosenką tą, czy słyszysz mnie, Nino? Nino, ach, uśmiechnij się, tyś jest w życiu mym najcudniejszym snem. Chcę cię całować, Nino, wysłuchaj mnie. Czy nie wiesz, mała Nino, że kocham cię? Nino, ach, uśmiechnij się, tyś jest w życiu mym najcudniejszym snem. O promienia życie me.
snem, najcudniejszym snem. Nie no, jak ja kocham Cię, uroku z Twych opromienia. Na zakończenie wykonam Państwu pieśń Brunetki, Blondynki, którą skomponował dla polskiego artysty Jana Kiepury Robert Stolz. I chociaż pisał on także operetki, to właśnie ta, na pozór banalna piosenka, zapewniła austriackiemu kompozytorowi nieśmiertelność nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Brunetki, brunynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko się te kochać chcę. Bo ta jedyna słodkie usta ma dziewczyna i całuc znam i dlatego tylko jej jedynej serce dam. Brunetki, blondynki i rude im szatynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko śnię. Tej wyśnionej, wymarzonej dam serce my. Ideał swój ma każdy, łączy też ona. Na pewno kiedyś każdy dla niego skonał. Ale ja, milion kobiet kocham, albo dwa dziewczyn wszak nie jest brak. A więc bierz, którą całować chcesz, tra-la-la-la-la. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko śnię tę kochać chcę. Bo ta jedyna słodkie usta ma dziewczyna i całus znam i dlatego tylko jej jedynej serce dam. Brunetki, blondynki i rude ich szatynki całować chcę. Tak przyznam się, o jednej tylko śnię, tej wyśnionej, wymarzonej damy serce.